patrzcie, co się teraz porobiło. Każdy chce być zwyrtny, wyzgerny. Wyzgerny, no to wydaje mi się taki dystyngowany, taki bardzo taki dobry. Zwyrtny, no to taki, który poradzi sobie na zakrętach, taki. Chłopcy aszą się swoimi musklami, a dziążki wyglądają kebyle biody, a jakby trzeba było, to by się nawet za sztylu od mietły skryły. Moi starzy głos prowiali, cudowni, jak ktoś pylał przez junów, to albo się uwijał na cuk do szopieniców, albo uciekał, bo coś ich ukradł. Ale Ślązoki zawdy byli sportowcami i no o tym nie wiedzieli. Na gruba, do szkoły, do kościoła mieszał się inaksi dostać jak szłapcugiem. Szłapcugiem. Coś z chodzeniem, chodzić, spacerować, ewentualnie jakiś środek transportu, jakiś pociąg albo tramwaj może nie, ale jakiś pociąg, nie, coś w tym stylu, jakaś kolejka. Tak samo na torg i do konsumu. I no zamiast tych patyków, co te roski ludzie mają, to mieli Tasia, Taśka, dwa nece i też dobrze było. Nec kojarzy mi się z czymś na boisku. Na każdym placu wele klopsztangi Klopsztanga, no to jest trzepak. robiło się szpilplac albo szportplac. Na szpilplacu dziołchy skokały bez guma wyciągnięto z batków albo ze skokanką. Kulały też pociorki do ducki. Za to na szportplacu chłopcy grały przeważnie w fuzbal. Fuzbal, czyli piłka do nogi. I no musieli dawać pozór, co by na tormana nie wziąć synka z ołami. Torman. Kojarzy mi się to z plecakiem do szkoły, z takim tornistrem. Oły? Nie mam dla tego pojęcia, naprawdę. Bo jak mu bili elwer, to bal mógł mu przelecieć między nogami. Ale elwer Elwer kojarzy mi się z jakimś człowiekiem, ale nie wiem. to też był miglac. Taki, co to nie miał roboty, nic nie robił, co by ją mieć, a jak już ją miał, to mu żadno nie pasowała. A wzięło się to stąd, że kiedy ludzie nie mieli roboty, to stowali na Holzplacu i Steiger brał zawdy 10. A Elwer był 11 i robić nie musiał. Kepki szło robić wszędzie. Jak była chica i szliśmy nad woda, to się robiło intki, a na trowie robiło się kopyrtki. Kopyrtki, kopytka. Były też turnhale, kaj się turnowało. Nie wiem, uprawiać sport? Nie wiem. Turnhalle. Turnhalle, no to hala na pewno jako hala sala i turn zwrotna, hala powrotów przy lotnisku. Ale tam rządziły Niemcy i u nas zgodali na to szkopyrtacka. Taczka? Dopiero kiedy powstało Towarzystwo Gimnastyczne Sokół i nasi nie ino turnowali, ale też zamawiali się na Niemców, to wtedy dużo młodych się tam zapisało. A wiecie, że za stary Polski w Katowicach robili biegi przełajowe. Tam startowało nawet i 500 chopa, a potem i dziołchy. A roz przyjechał największy polski sportowiec Janusz Kosociński do Katowic i wygrał. Przyleciał za pierwszego. Teraz każdy loto, pylo, gzuje, mają specjalny trening z ancugi, flaszki z zeltryn, pasowne szczewiki, a wszystko bez tuż, co by być zdrowy i młody. Ale luft nam się zepsuł i niedługo, co by wyleźć z chałupy, będziemy musieli oblekać gaz maski. Patrzcie, co się to porobi.